sayang. Sangngella singkung susa ri nyawa punna Boleh, tepuk tangannya buat keyboard kita. Lanjut lagi, siapa? Gitaris Ali SMA, tepuk tangannya, boleh. Ya. Tradisi Sultan Sabda Yunus dan juga tepuk tangannya, boleh. Aladio, manajer. Oh, Karaeng malompoa, sanggai ri nyawaku, lansanggai pangngaingku, lantappuki pangngainna. Kucini' kale pakanna, punna sakamma-kammana, bateku assingai, ingkara keri. Apa? Tea.